Yannick Sinner acaba de volver a ganar Wimbledon y antes de que fuera la nueva cara del tenis, era mejor en otro deporte. Igual que Djokovic era esquiador. Sinner creció en Sesto, en un pueblo de montaña en medio de los Dolomitas italianos, donde el esquí es mucho más natural que el tenis. A los 12 ya era segundo lugar a nivel nacional y para mí eso es lo raro porque Sinner no eligió el deporte donde ganaba, eligió el deporte donde todavía estaba aprendiendo. Sus papás no eran entrenadores, sus papás no eran exatletas, sus papás no tenían nada que ver con el mundo del tenis. Su papá era un chef en un refugio de montaña y su mamá era una mesera de ahí. Y Sinner ha dicho públicamente que siempre que regresaba a la escuela nunca estaban ahí, estaban trabajando. Y a los 13 años y con mucho tiempo libre, Sinner tuvo que tomar una decisión. La decisión si se iba por el esquí o por el tenis. Eligió el tenis. No porque fuera mejor, de hecho, en el tenis nunca ganaba. Lo eligió porque entendió algo. Entendió que en el esquí si cometes un grave error, ya no puedes ganar. En cambio, en el tenis puedes cometer errores y aún así puedes ganar. Y si conoces a Sinner, sabes que tiene una mente muy fría y calmada. Y creo que la forma en la que abordó las decisiones cuando era joven marcó mucho la personalidad que soy. A los 13 años tomó la decisión de salirse de su casa a entrenar con Riccardo Piatti, que era su entrenador en el momento. Se fue a vivir solo, aprendió a cocinar, aprendió todo lo que tiene que ver con independencia, inteligencia emocional, escuela, para cumplir un sueño. Y todo en su carrera ya le estaba yendo muy bien, ya estaba ganando títulos, estaba consiguiendo todo lo que quería. Pero por la personalidad que es él y las decisiones que toma él, decidió cambiar de coach. No porque el coach no fuera bueno, sino quería crecer de otra forma el tenis. Y cuenta que cuando eligió su equipo nuevo, buscaba gente buena, personas con los mismos valores, gente con la que él pudiera ser él mismo. Y después de haber ajustado, después de haber ganado, después de haber hecho todo lo difícil, llegó el momento más incómodo de toda su carrera. El caso de Klostebol. Ya estaba en la cima y le llegó una suspensión de 3 meses, con todo tipo de ruidos y sospechas. Y sí platica que pudo haber sido el momento más difícil de toda su carrera, pero volvió y volvió siendo él. Y todos tienen una forma diferente de hacerlo. Nadal con lesiones, Djokovic con supervivencia, Zverev con su enfermedad. Todos tienen una forma y un pasado que los logra sobreponer. ¿Y cómo te sobrepones a los momentos más difíciles? Con las cosas que nos han dicho toda la vida, con constancia, con perseverancia, querer seguir aprendiendo y siendo tú mismo. Y tal vez Sinner por eso se ve tan calmado, porque su calma no es frialdad, es su forma de ser. Y todos tienen una ventaja diferente, pero la de Sinner es calma bajo presión. Y en el próximo video les quiero platicar de un tenista que no solo jugaba con calma, sino con elegancia. Porque Sinner no estaba decidiendo si podía ser la nueva cara del tenis, estaba aprendiendo a convertirse en ella sin dejar de ser él. Punto por punto.